E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha uni u channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa yap 26 ngut ki bru ha US hadien wa wan ka langthari kawa khut ki kam ka tornado, deilang wa u slap, i kdur, wa i dat pyrthat wa jor. Ha wa kamtæ heiwan dei i thaw ktah kani ka langthari? Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya uni u channel, sniawbha ya subscribe, wei ngat ha utu bell wa em heitu, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Katkam ki khubor wa da yoh, ym duna ya 26 ngut ki bru kiwa da duh yei mynsiem wa kordor yong ki hadien wa wan ka langthari wa jor bha, deilang wa u slap, i kdur, wa i dat pyrthat wa jor ha Mississippi wa ha Alabama ka United States. Wei ym du itæ, kani ka langthari da ktah ko leh yei chongsuk chongsaiñ ki paidbah, heiwa da em boon kiwa da duh ya i yung i sem i yong ki, katwa da pynjet pynpra lut kani ka langthari ya ki. Wei ymtoh du itæ leh, da em boon ngut kiwa da wiar, wei kiwa ym pu em u chem ki haduh kattæ, nei wan kani ka langthari. Kani ka langthari da ktah ko ya kini ki chnong dang tam 100 mile, ne 161 kilometer. Kani ka langthari kawa khut ki kam ka tornado, da wan ko ha Silver City wei kamjooh leh ha Rolling Fork ka United States. Neiliang ka National Weather Service da pyntip ne alert ko cha ki paidbah, yow yada ki ya ki de deiwa ong kamni, "To protect your life, take cover now." Wei da pyntip ko leh cha ki paidbah wa ki em ki heima kamwa man kattæ. Neiliang u President ka ri US u Joe Biden won, da kular u wow e yarap kat wa ye wa lah cha kini kiwa chah ktah, wei wow em bait, ne u e yarap bait ya ki kat wa dang em kam yarap ki. Tæ haduh katwon yow rai wow pait ya kiwa chah ktah haduh i yung i sem yong ki, wei haduh katwon leh sniaw rai ya kiwa da duh yei mynsiem wa kordor yong ki. Tæ ton ya duwai lang i ya ki, khnang wa yow emlang u Blai wa ki, wei yow e u yeiwa em kam ki, wei kamjooh leh yow pyntngen u ya ki.